Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Dolong kaheno penta monit atum pirthe kangting asonsi mandet. Sonsi Phuloni constituency keparlopon Hembong Long pen Chapong kacheleng atovar adolong kadure mate kacheleng anta kedam kevang atum ta kacheleng a-ok chekomrom asonsi thekpon longlo, lasi bangso adolong aphan sorkar atum pen nangmathaponra mesen adolong nangpi asonte mesenji pusi kacheleng arat atum pen choningripon, athe bangso adolong kacheleng nangke ningkan 12 sose lo pusi pherangke atum aphan nangchethandun. Lasi nelitum aphan dolong mesen pen nangpiserak tha pusi sorkar aphan abatai batai kachoningripon. Kardom, non neli kedo lake center dak Hembong Long pen lapen ko lapu Chapong kacheleng lapuson atovar, pi kacheleng dak adolong alongsi dolo, alanglitum penang o aningkan pen laso labangso adolong pen ke dak ke alanglitum lapuson ningkan 10 ningkan 12 ne dolo pusi rat pen sitame nelitum pen, nelitum pherangke ahin pen karjupon thu sitame nangthanponlo. Lasi labangso adolong ke kedam kevang school charli osomar atum sitame alanglitum kedam kevang lapen rat atum sitame penang o kesung lapuson doponlo lapen lason thakthak akesung ke kedamtang aningkan sitame lapuson ajo phirlo kedam adhu dolong pen keklo lapuson dolong pen keklo kithi kejang lapuson sitame doponlo. Lasi laso dolong pulote konatma pulote lake Hembong Long pen Chapong kacheleng atovar lo, dak abangke nonpu-an sitame sorkar pen kelangpon aveponlang pusi nelitum pherangke pen dak nangkehumri thu, nelitum pen birta riponlong. Lasi Karbi Anglong News kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen lapu-ansi pachiniponlo, kardom. তোমালোকে বহুত কষ্ট পাই আছো। মানে আগতে একবাৰ বনাম বুলি কৈ পেলাই ইয়াত পইচা সোমাইছিলে। আগতে আমালোকে ভালেমান গৈ আছিলে, যেন তেন হ'লেও আমালোকে পাৰ হ'ব পাৰে। কিন্তু এইটো ব্ৰিজটো ভঙাই পেলাই আকৌ আমালোকে এতিয়া পুৰা অসুবিধাই হৈ গৈছে। আগতে হ'লেও আমাৰ বিলাক ৰেলিং হ'লেও এতিয়া পানী যদি হয়, ইমান পানী, ল'ৰা ছোৱালী স্কুলত যাব নোৱাৰে। বহুত আৰু কিছুমান মানুহ নদীতো পৰি যায়। বহুত অসুবিধা। চৰকাৰ কাৰণে কি ক'ব এইটো বিষয়ে? চৰকাৰ বিষয়ে আমাৰ এইটো অনুৰোধ জনাইছো, এইটো ব্ৰিজটো হ'ব লাগে। হয়। আৰু আগতে আমালোকে কৈ থাকো এইটো ব্ৰিজটো হ'ব কাৰণে, কিন্তু হাত নলয়। এইটো local EM, MLA বিলাক ইলেকশ্যন সময় কিবা দিছে নেকি? যোগান দিছে নেকি? যোগান বনাই দিম বুলিতো কয়। MLA বিলাকে বনাম বুলিতো কয়, কিন্তু কামটো কৰিয়ে দিয়া নাই। কৰি দিয়া নাই ন? নাই। এতিয়ালৈ খবৰ নাই? এতিয়ালৈ খবৰ নাই। ইলেকশ্যন আহিলেতো আমাক ভোট দিবি, আমাক ভোট দিবি বুলিহে ক'ব। ৰাস্তা ঘাট ঠিক কৰিম, কিন্তু নাই। কিমান বছৰ হৈ গ'ল এইটো? এইটো? এইটো বৰ্তমান দলং কত বছৰ হ'ব? হা? কেই বছৰ হ'ব কাকা? 15-20 বছৰ হৈছে। 15-20 বছৰ মান হ'ব এইটো দলং বেয়া হোৱা। হয়। কণ্ট্ৰেক্টৰ বিলাক আহি থাকে নেকি? কণ্ট্ৰেক্টৰ বিলাক, এইটো যোনটো যেতিয়া বনাইছিলে, এইবিলাক কণ্ট্ৰেক্টৰ কি কৈছিলে তেতিয়া? তেতিয়া বনাম বুলি কৈছিলে, কিন্তু সিহঁতে নবনাই পেলাই কিবা বস্তু বাহিনী আকৌ উঠাই পেলাই লৈ গ'ল সিহঁতে। হয়। তাৰ পৰা অহাই নাই? অহাই নাই। কিন্তু বনাম বনাম বুলি কয়, কিন্তু খবৰে নাই সিহঁতে। হয়। এইটো ৰাতিত কিবা বেমাৰ চেমাৰ হ'লে এনেকাহে লৈ আনে নেকি? অ', নাই, একদম আমাৰ লগত বহুত কষ্ট হয়। বেমাৰ আজাৰ হ'লেও বুকি পেলাই দলং পাৰ কৰি পেলাইহে তাৰ পৰাহে এটা এম্বুলেন্স মাতিলেও নাহে আমাৰ গাঁৱত। আৰু এনেকা যদি আহিম ক'লেও ৰেঞ্চিং ৰম্পি গাঁৱৰ পৰা যদি ঘূৰি আহিম ক'লেও এদিকে ৰাস্তা বেয়া, নাহে গাড়ী, বেমাৰ আজাৰ হ'লে আমাৰ খুব অসুবিধা। এতিয়া দৰ্শন ৰংহাং আৰু কামৰাকিলিৰ কাৰণে কি ক'ব? এতিয়া আমি এইটোহে অনুৰোধ জনাইছো, মানে আমাৰ এইটো ব্ৰিজখন হ'ব লাগে। হ'ব লাগে। হয়। ইমানে আৰু কি ক'ম। Laso akam lok si klem lo ma? Laso akam lo. Anke nang lapu lok lo ma, jo phir lo, laso helat bom lo ma? Laso haso penta. Lason lok lo. Nang ethek long penta ha? Lason lok lo. Aphrang dolo hala dak lo, hala laso angden he. Aplak don roi roi lo, hala bang bonai bo pulo hek yok yok, anke ladak angdon thu roi roi. Lok lo, lason lok lo, ningkan 10, ningkan 15 padam roi lo. Padam roi lo. Padam roi lo. Te nang kopilo kachiningri ke la sorkar dobom atum aphan? Sorkar dobom ante la dolong nang bonai pi nangpo. Ili ke sakori ke jahang ta longle ke. Nai la sorkar dobom atum aphan chiningri lo. MLA aphan ta pulo la bonai ni. Nang chak, nang chak, nang bonai pu. Chak bonai pu, election ta te pu bang ningje lo. Ni bonai ni det, bonai ni det. Ronghang Rongbong, Rong Arak Jutang Amei atum pen kove arong ke-e ponji aphan adim kapangthai asai kedengpon. Kedamtang 2023 Chiti achiklo niphai 11 arni Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei pu amahang patheksi ningkan isi keplengji apor nangle tanglo. Laso angbong pen tame alanglitum song pen ason ason nangklembom vangbomsi Paipai niphai 23 arni rong arak along kove arong ke-e ponji aphan adim kepan asai dengponlo. Lapen kevangji arni an setame rong arak along keklem kedam nangji mate recho atum apharman sai do-an tame cherapdunbomji puta meiphu Ronjit Ingti pen ningjepon. Ilitum Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei pu isi asong la Karbi Recho pen chingki chingvaisi kedamtang apor setame lapu pine alangli pen keklem kedam kopine jo, chunche pechot pechat mane kacherapdun, mane chunche pechot pechat mane alangli kopine keklem kedam alangli mathut plut heno along laso kacherapdunji, laso isi aran thini esa pensi nelitum Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei pu amahang patheklo. Lasi pini abangke labangso asai keklempon abangke ilitum ladak Ronghang Rongbong along ilitum ove ove pen setame ilitum labangso tharve jangphong labangke ilitum dochen labangke me-olo. Tebon seta permanent akheti ajak dingklui pen ilitum moi ove ove setame labangso ilitum kerengji avarsai ladak thangta langlo, ilitum avedet apotsi. Lasi ilitum pini mathaponlo Karbi Recho pen chingki chingvaisi adon adon si ilitum kove e piji lapulo. Setame ilitum laso abang kalana abang ilitum bisar alam komande jongsi ilitum la damrok alomso apor laso ahut apota ave ako ahut laso kelang abang avedet titi, laso apotsi recho abang mathalo je elong echen nang artu phli ta amatsi ilitum la banta kelo alangteng alongsi ilitum pini labangso rat sai peklemlo, nelitum jongjung pen cherung cherek pensi nelitum klemponlo, lasi kevangji apor setame nelitum lasonsi klemponbompo pusi chesikpon do. Rong ko-an aphan mansi nanglitum ibi pusi? Nelitum pining abangke i-un-o-edet tahaipo, athe chiri hini bak. Ma chiri isi along pen jongsi 250 pulote rong pharo pha lason baksi ipon unchotpo. Phuloni ahithi along Nokjir Car Wash Center akimi kangpupon. Phuloni ahithi along Sukursing Rongphar amethang akhi adat pen Car Wash Center akimi kangpupon. Bangso kangpupon along alohi aman pen kachetongdun Phuloni MAC mate EM Kangbura Killing achor Sangpi Basapi Teronpi arideng pensi ingpupiponlo. Pini bangso akulat kimi kangpu along Phuloni Ward Commissioner Dilai Ingti lapen Phuloni Higher Secondary School SMC President Elwin Teron pen danglok penang an social worker atum chetongdun. Lapen EM achor pen kethanpon ke non ove kimi atum sorkar aphan cholangdingde ra non Sukursing Rongphar ason kaprek kaprek abeha asai choklemdun ra hemtun isi chepangreng un puta than pachinipon. Lapen labangso akulat kangpuponji apor lake adap porphai 6 pen arni kangsam porphai 5 an pusi kulat ahemphu pen nangpachinidun. Car Wash Center. Kecheng kangpupo. Kadang kangpu la. Baju an hong bom la. Mana bang ke address. Pu Diphu pen vanglo pulote RASI. Phuloni bojar. Nagaon pen jongsi vanglo pulote RVSI. Opposite ke la PHE opposite. Ya, PHE opposite. Lason ke i daim pate ing ke Disoya Teron arong lo, ing ke Torna Bey arong lo. Lasi kecham abang ke rat ador la, je Diphu, Dokmoka, Langhin, Koton, Mari, Soteng, Longpo. Full polish pulote 250, per bike pulote 50. Bangso akulat ke nangli methang jongjung dong cheparjap ma? Kalang lo, laso akulat abang ke methang jongjung si bor pen chengdun lang lo. Ko-an apor pensi laso akulat kekhuli mate ko-an apor si kebon ma? Laso akulat adap aphrang 6 AM pen ingpuji, lapen kebon abang ke 5 baji. Ajo along vang pusitame longlok tahai ma, mentuni pen? Mentuni pen emergency jongsi do cham pulote la contact number diklo, nangkobor lo pulote vang long-iji, la hem ta kobor-iji ma. Akulat amen ke son mende? Akulat amen ke Nokjir Car Wash Center. Okay. Phuloni ahithi along ke di? Phuloni ahithi along lo. Gari kecham pen theklong kopi pi service si longpon thulo? Laso akulat abang longponji, polish doji, dashboard doji, lapen servicing abang compressor machine nang iksen. Tamna post do, DSP abang lo. Lapen ke kopi ma, form ke apta sob machine pen saidelo, mane sempu ta iri pen iri tang nelo machine pen hisap didi apot. Form machine ta dolo. Lapen ke non me kedin pen la non kreng ko hela non penang atang ke la khuli bomlo. Non DC ole non derma. Derma pen te hydraulic ke uthai. La hydraulic ke long pon-ikji. Lang quality ke first Dongkor, Dongkor ta la boring, Dongkor abang lo, 125 feet tar karsi abang. Lapen ke dak abang ke Bisleri filter alang, filter do. Itum upat lang pon-iknon. Filter alang pensi gari ta wash ko. Filter alang pensi gari apo. Gari er paheng pahang ke longle ke. Gari mane kisuman gari ador sudah. Dami dami gari atum ta bang ini. Lasi kecham pen iron do kote mane complain lang kita. Lama si neli filter extra bi ko. Lang ke non lom ke ke pen mati de. Lasi la filter bang bi ko lo. Lasi filter alang si long ko. Filter alang pensi gari ta, mane servicing long ko. Non malom arve kejang chimit mepin pen ajok hem lang kanglumdun pen kesung kachetong nang. Paipai niphai 23 arni Lumbajong Diphu Rongtharve amekar Hori Teron ahem tove jirlo porphai 12 ra achitim apor pen arve kejang chimit mepin pen ajok lang inglumdun chok. Chongdat chot pen kiri asang ahan anta lang ponpilaplo, lasonsi ahem sitame kiru thupo, kedamtang aningkan sitame abatai batailo, lason akesung kachetong pon nang. Jopangthang amek ano janglonglesi adon kaprek ahem sitame chepachongdam nangkoklo. Kedukdet ajoine chongdat chot ajok hem rit lang kethe along hem rit anta hengnodunlap ajok kacheselamji ajakong avedet. Lasi man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangrapvek tha pusi tovar cholang pronglo. Lapen Lumbajong MAC akehai Johnny Timung aphan sitame kesung kephovek atum nangrapvek tha pusi choningri ponlo. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Aphrangsi nangli pen nangphan, Hori Teron. Hori Teron. Dak nelitum ward number 14 non. Tove 12 baji along lang kanglum imeng yang pen chethek longde. Ma hotel anta kepon si ke-ong lo sang, kecho sang, pen aku ketun kedang atheng anta lang si pon et. Kecho aphan anta ave det ason lo bo. Pon lap lo ke lang. Pon lap lo tove chethek longde jalo mek yang la pini ma ma thu lo. Chiri mun lo adha bostu ke longlo he. Adha bostu ke longlo ke adha bostu ke kepon si ke-ong lo lang pon et. Alang ta eva madon an an hem arlo ta. Lasi hodai ningkan pen pining the nai lo. Hodai ningkan ta the he. The tame hem abang ke inglum he. Seta pining abang the nai lo di chet lo. The suli pining the. Ante ladak ke Rongtharve, dak ke Lumbajong lo, ladak MAC ta dak si dolo, nanglitum dak, local MAC Johnny Timung sir aphan sitame nanglitum kachiningri dun. Neli chiningri ke thepik anlo lasi aningkan aningkan ta lang kanglum non pining dit nai lo lasi alangli chinghon Johnny Timung aphan non mat sodak suluk pen nangrap asonte me parlo ma pu chiningri thulo sir Johnny Timung aphan. Neli kachinghon, kachinghon asin angtong nangpado ponthap yal do nelitum lo osomar atum kecharli pen danglok school kedun pen damdet te lang, lang anta latum nelitum nangkeba keba si kevan turi pen ta lasi alangliphan chiningri thu thotlo. Sir Johnny Timung aphan nangrap pajir ponthap pusi neli chiningri pon. Ako puthot dolang alangli Doctor Tuliram sir aphan ta neli aphan, relief fund ta jokdunlo. Jokdun ta reply vangvedet. La relief fund puduk pu chiyok chiyokdun lang lang ve he. Laso relief fund ta long unvedetlo. Ante pining 2024 ta non mati jo undi lang pining si kethe lang mati. Seta lasi alangliphan sir Tuliram sir aphan kanghon kajinso pen nangpathe pon ra alangliphan chiningri thulo lasi. Un an nanglang ponthap yalo kedo athai ta ave, kethak athai ta ave. Non kechedamji anta lang kepar ta evam adon adon jo osomar pen ke kosonsi dam unpo lasi. Puthot akurui thulo sa, Tuliram sir ekdom kerap pon nangpajir pon tha pusi neli chiningri ke. Aphrang phrang kedamtang aningkan sitame lason akesung nanglitum chetong nang? Chetongpik an lo, chetong ke seta pining thepik. Pining la 2024 non pini at present he nai lo lang ta dam thai udelo ke la pula, wall an ta dam thai kitu thai lo, ke lang ta dam thai udelo lama siksak tik lo. Non sitame nanglitum hem an ke itum dodam un-edetlo, non ta tovar alongsi itum. Tovar alongsi. La bang gate adung alongsi tovi pen ta daksi nangdunlo, kaphere lo osomar mo hem ingrai dup ma pini na pusi kematha le. Non ta dolo ma kangrai ya? Dolo. Ason dolo. Dolo. Oh. Hala nijok hai ta dodai-etlo, anke arlo pen lang nangpini pu, nangpini pu lo la kipur he. Mane bhiti an ta inglem an lo. Lasi alangli Doctor Tuliram sir aphan lasi chiningrilo. An tame kerap pon nangpajir tha pusi neli ahin pen chiningri pon. Nang vel neli. Ante ni nangli kove pen ta me mek no ta janglongle pin bo. Mek an ta. Janglonglelo, osomar ta mane janglonglelo. Wan ba apor pen lo ne, mane laso alang kethe ke. Lang kethe ke. Pini ke 12 baji naman si kejang, 12:30 alam ko bon. Ante la kove ke ante nanglitum ke konatlo kedam ke, la-an ajo apor mane arve hem ke lang inglum dutlo pulote nanglitum konatlo kepachong dam ke? Kepachong dak an jo. Lapu hem pen asap o kangche bang hem alongsi chepachong damlo. Non ta daksi dolo. Ante nangli ahin pen la CEM sir aphan pusitame nangli ahin pen chiningri ason do ma? Dolo. Neli chiningri pu abang ke. Non amat tongsekot nangrap asonte pu ya lo. Neli ke, neli ke thek e. Lasi kedo thai ta kesung ta kesung lo. Nangrap asonte pulo non amat bisat si pu nanglang de noi pu ya lo. An ke tibok mati. Oh, an tibok mane, lapu ke, lapu abang ke Rongthe-ang. Rongthe-ang. Anke lapu abang ke Rongtharve. Rongtharve. Pupu border along. Oh, pupu border alongsi nanglitum abang ke pini lo. CEM hem adak aber si puri lok hedi. Aber si puri lok. Lasi kedamtang arni sitame nangkahumri dolo ma? Ave. Ave lang di. Oh. Nanghumri asonte pulo. La, osomar tame kecharli ahin tame kesiksak dokoklo. Kesiksak dokoklo. Pini ta dunlonglelo ke jo. Pini ta school an ta dunlonglelo ke di. Hem si dam un-edetlo ke. An lang kethe lem ke. Hem ta damlongledetlo jo. Lasi nangrap asonte pulo neke prapjin pen. Kedo thai ta avelo, ajat ta avelo. An ta ketum thai avelo. Lake Rongtharve matlo. La helo o ta kali ladak matlo. Nangrap asonte pulo lasi neli, neli dam tan nge te ko ila andel pen singang ton nge.